od nadvor da vidimo. Evo izgleda od nadvor kako je. I teško mi je Bože ovo gledamo, to je to. Propaga celota naše. Tako su živjeli lugi. Evo kako izgleda od nadvor. Evo. Ovaj se. Ova sliva, sekam se kako dete se kačuva. Gore slivke da se dokaču. I oni sa propadnati. Koji? Pa neko od druga kuće imale. Ništa ne znam još. Eto je kućeta. Spadnata. Možda je naša, možda ne znam na kogo je. I svega vodime. Ova tuka beše. Tuka beše školota. Ova beše gumna. Evo koliko je bilo gumna. Тук се е вършила. Evo školата. Такова да има на škola. Evo kućisите са dojdeni na rabo na propast. Evo. Jedino što je napraveno. Napravena je gore crkvička, je obnovena. I češma ima voda, nemaše porno voda. Ajde ideme da vidimo gore.